Mhaith go deo! An bhfuil chuile shórt alright? Tá chuile shórt iontach! Sin í Bridie a bhí ar an bhfón. Bridie as Áth Luain? Sea! Tá sí théis theacht abhaile as a cuid laethanta saoire. Agus? Agus tá sí sásta castáil liom inniu! Tá sé sin iontach, Mo. Nár dhúirt mé leat go n-oibreodh chuile rud amach? Dúirt. Cá mhéad píosa macalla a chuirfidh mé síos duit? Píosa amháin mar sin. B'shin deireadh. Bhuel, níl tusa ag iarraidh go gcuirfidh mé suas meáchan, an bhfuil? Arú, nach bhfuil tú fit go leor mar tá tú. Yeah, ach chomh fada is a fhanaim mar sin. Hi, Mac. Gcuirfidh mé síos bricfeasta duit? No, ná cuir, go raibh maith agat, caithfidh cuid againn dul ag obair. Bhuel, tá cuid eile againn saor inniu. Tusa saor? Meas go dtéann tusa leat féin, eh? Bhuel, anois thiocfadh liomsa smaoitiú ar go leor. Right. Mac, d'fhéadfainn castáil leat ar ball le haghaidh caife, b'fhéidir? Bhuel, cuir as dró ort é. Déarfaidh muid an caife. Thart ar meán lae? Tá. Feicfidh sibh. Slán a mhac. Slán. Leifide. Bhuel, go díreach mar a bhí mé a rá, thiocfadh linn smaoitiú ar go leor rudaí a thiocfadh linn inniu. Ó, yeah? Ní raibh tusa i bhfad ag athrú. Bhuel, tá bus go Gaillimh ann deich nóiméad. Ara ná bac leis an mbus. Tabharfaidh mise ann thú. Go Luain. An tú siúráilte? Tá, cinnte. Cibé céard a tharlós, beidh mise anseo le do thaobh, ok? Ok. Right. Rachaidh mise suas agus inseoidh mé d'Fheargal go bhfuil muid ag imeacht. Ag imeacht? Cén áit? Bhuel, abair leat. Tá muid ag dul go Áth Luain. Céard? Bhuel, b'in í Bridie a bhí ar an bhfón. Tá sí sásta castáil liom inniu. Seans anois go bhfaighidh Mo amach faoi dheireadh cé hí a máthair. Bhuel. An bhfuil tú le rud eicínt a rá? Em. Eilish, an bhféadfainn labhairt leat soicind? Cinnte. Fan sa gcarr, Mo. Ní bheidh mé i bhfad. Céard atá ar siúl agat? Gabh mo leithscéal? An bhfuil tú ag iarraidh orm mo phost a chailleadh? Bhuel, ní bheidh aon phost agam má leanann tusa ar aghaidh leis an gcéapar seo. Ach céard tá ort? Tusa! Ag tabhairt cúnamh do Mhó an dlí a bhriseadh, sin é atá orm. In ainm Dé, Fergal, tá an cailín chomh gar sin dá máthair a aimsiú. Eilish, is cuma liom. Má fhaigheann na seirbhísí sóisialta amach faoi seo, tá mise réidh. Bhuel, ní chaithfidh siad fáil amach. Níl tú ag iarraidh orm cúl a thabhairt don rud atá ar siúl agaibh, an bhfuil? Oh. An bhfuil meas ar bith a'd ar an obair atá ar bun anseo agam? Cinnte, tá, ach. Nó an bhfuil meas ar bith a'd ormsa fiú? Ná bí seafóideach, Fergal. Tá's a'd go maith go bhfuil meas a'm ort. Bhuel, má tá, cuirfidh tú deireadh leis an gcluiche seo anois, ok? Bhuel, as rud é go bhfuil tú saor go dtí tráthnóna amárach. Sea. Beidh tae na n-iomann an bheirt againn áit inteacht anocht. Anocht? Sea, go díreach an bheirt againn. Ach céard faoin stáisiún peitril? Ara, ná bac do cheann leis an stáisiún peitril. Ar ndóigh, an bhfuil Rhino ábalta sin a reáchtáil agus a dhá shúil druidte aige? Bhfuil tú cinnte? Tá mé dearfach. Smaoitigh air. Go díreach an bheirt againn gan duine ar bith ag cur isteach ná amach orainn. Seachas tusa agus do chuid tránna. Ó, ní bheadh, ná ní bheinn mo chodladh fhad agus go mbeadh faill agam. Mise, tusa agus buidéal deas champagne, eh? Bhfuil fhios a'd seo, John Joe, ach táimse millte ceart a'd. Chomh maith liom roinnt CDs le hAistear. Ó, is fuair mé cúpla Danishes thíos ag an gcaife freisin. Eilís, céard atá mícheart? Tá brón orm. Cén sórt atá brón ort? Ní bheidh mé in ann thú a thabhairt go hÁth Luain. Céard? Ní féidir liom cabhrú leat. Tá sé in aghaidh an dlí. Bíodh an diabhal ag an dlí. Sé Fergal breá is cúis leis seo, nach é? Frig é! D'fhéadfadh sé a job a chailleadh. So is cuma faoi chuile shórt eile seachas Fergal agus an deabhal de job. Bhuel céard fúmsa? Ba bhreá liom rud eicínt a dhéanamh ach ní féidir. Is féidir. Is tusa a bhean chéile. Tá's ag Fergal go maith cé chomh tábhachtach is atá sé seo dhomsa. Tá sé ceaptha a bheith ar mhaithe liom. Níl sé ach ag iarraidh thú a chosaint, Mo. Mé a chosaint? Ó m'athair féin? Come on, Eilís. Tá mé tagtha chomh fada seo. Cén difríocht a dhéanas bliain amháin eile? Más é do thoil é. Tá brón orm. Ach cá bhfuil muid ag goil? Ná buail arsa do chlaigín bheag fá dtaobh dó. Tá rud inteacht ar intinn agam cibé. Ach caithfidh tú leid eicínt a thabhairt dhom. Níl mé ag dul a rá tuige. Ach bí thusa réidh thart fá am lóin. Nuair is muid ag leat sa gcarr beag a dhéanamh domhsa. Braitheann sé. Bhfuil seans ar bith go smaoineamh le ham a chuid léinte? Bhuel, b'fhéidir. Má insíonn tusa dhom cá muid ag goil. Ha! Seo, right, déanfaidh mé féin iad. Á, go leith, nílim ach ag magadh. Beidh siad sin breá bruscartha thíos sa bhaile ar ball. Anois gread leat amach sa mhargadh sula n-athraím m'intinn. Tchífidh mé ar ball thú. Slán. Bhuel, tá súil agam go bhfuil tú sásta leat féin. Mo. Cén fáth atá seo a dhéanamh orm? Phléigh muid é seo cheana. Seafóid, tusa a rinne an chaint uilig. Céard fúmsa? Tuigeann tú na rialacha, Mo. Nach féidir linn suí síos agus labhairt faoi seo? Níl mise ag dul ag éisteacht leis an mbobrón seo. Le do thoil, Mo. No, Eilís. Bhfuil croí ar bith ionat, an bhfuil? Nach gceapfá go bhfuil sé thar am a'msa an fhírinne a fháil amach? Tuigim dhuit. No, Fergal, ní thuigeann. Tá's a'd go maith cé as a dtáinig tú. Ach mise, níl cliú a'm. Ar cuma leat fúm a chor ar bith? Cinnte is cuma liom fút. Ach tabhair cead dom é seo a dhéanamh mar sin. Más é do thoil é. Ní féidir liom. Féadfaidh tú dhul go dtí an diabhal. Á, gheall a Shéamais, níl ann a cheann a leáilt. N'fheadar. Tá a lámh acu fad le bhaile ar fhál. Breathnaigh, níl sé seo ag oibriú. Ó, cac. Ah! Tá sé go dtí Go tá nach mbraon fó. Tá mé ceann áit gint ar leort. Nuair a. Ó tríú haon mar sin é. Tháinig sé dhá nóiméad, ní raibh mé i bhfad. Go dtí anois, Shéamus! Is alright dó. Dúirt duine céard a ghéill leat ar uair. Go luath. Cad tá mícheart ar uair? Freaking chuile shórt. Bhfuil tú ag iarraidh an gcloich le Fergal uair? Féadfaidh Fergal dhul go dtí an diabhal. Is gread mhaith ort ar aon nós. Nach mé gur scaipthe súil chun amach go. Cad tá mícheart? Cad é Go raibh maith agat. Cad é seo faoi Fergal? Fergal? Ní thiúrfaidh sé cead dom dhul go Luan le Eilís. Agus anois tá an bus caillte freisin a'm. Huh? Fuair mé glaoch ó Bhridie ar maidin. Tusa do bhean sin a bhí mé ag caint fúithi. Á, á, tuigim anois thú. Bridie, ach cé hí Bridie? Dúirt sí go raibh sí sásta labhairt liom faoi mo mháthair. Ach anois ní thiúrfaidh an leibide sin cead dom í a fheiceáil. Bhuel, seo. Ná bíodh imní ort, a Leoraí. Beidh tú ceart go leor, a stór. So, níl cead a'd í aimsiú go mbeidh tú 18 mbliana d'aois? Tá ní cead ach friggin réasúnta, sea. Bhuel, sin anois an dlí, a Shéamus. Ó, é, bhuel. Bheir siad mí mhaith go dtí an bhfuil. Chuid dealbh aithne neart dóibh nach bealach ar iall. Breathnaigh. Níl an cailín óg sin ach ag iarraidh bualadh leis an mbean sin thíos in Áth Luain. Anois, cad tá mícheart leis sin? Bhuel, tá sam sa sin. Ach caithfidh leithéidí Fergal jab a dhéanamh freisin. Ó, go deimhin deir cad é a rá. Is cad é gceist leis sin? Nach ag taobhú le fear na leifre atá tusa? Breathnaigh. Níl mise ag taobhú le duine ar bith ach sin é an chúl a dlí agus cad tá mise ceaptha a dhéanamh faoi, ha? B'fhéidir go bhfuil, eh? Ha? Nach mbeifeá in ann marcaíocht a thabhairt go bhó síos go hÁth Luain, nach mbeifeá? Mise? Sea, cad deabhal atá tú a dhéanamh? Nach bhfuil jab le críochnú againne? Críochnóidh mé féin é sin, ní thearna mé leithreas cainte. Agus nach raibh mé le Úna freisin gach aon leath ar ball. Má dúirt féin, an níl sí ag fágáil an tír an bhfuil? Á tá samach, an. Ach mo thún, breathnaigh, nach bhfeiceann tú go bhfuil an cailín i dtrioblóid. Right? Bhfuil sé socraithe mar sin? Go raibh míle maith agat, Mac. Ná habair é. Och, sé Judy. Right. So. Right, so go seo bóthar bhla. Go raibh maith agat, a Shéamuis. Bhí leat is leodí. You have one new voice message. This message was left today at 9.55 a.m. Hi Úna, Goile. Ní raibh mé in ann casadh leat le haghaidh caife inniu, tá mé ag móg á ól. Yeah, tá sí ag iarraidh labhairt le bean éicint faoina máthair. Sure, beidh mé ag cailleadh níos deireanaí ar ball. Right. Slán. Ó, Dia á réiteach. Aye, seomra dúbailte le radharc na farraige. Ó, agus thiocfadh leat buidéal champagne agus oisrí a bheith fágtha sa tseomra fá choinne nuair a rachaimid isteach. Iontach. Úna! Tá brón orm. Bhfuil tusa ceart go leor? Úna, bhfuil tú alright? Anois, bhfuil tusa cinnte go mbeidh tú i gceart anseo leat féin go dtí tráthnóna amárach? Eh, yeah, beidh. Ar aon nós, níl mé ag iarraidh cur isteach ar do chuid, eh, plans. Huh? Rud is annamh is iontaí, Rhino. Bhuel, tá súil agam é. Ní bheadh mise ag iarraidh íoc as, eh, oisrí agus champagne gach lá. Huh? Gach a bhí a théas as Úna bheag s'againne, is fiú é. Tusa ag éirí róbhog i do sheanaois. Ní sin an rud a bheas Úna a ráit anocht. Maith mo ghasúr thú. Muise cé cheapfadh é? Fear a thaitní bailí amú, ha? Níl muid bailí amú. Sin é a dúirt fear Titanic freisin. Bhí mé cinnte anois go raibh shortcut ar an mbóthar seo in áit éigin. So tá muid bailí amú. Whoa. Tá mé ag iarraidh m'intinn a dhíriú isteach ar an mapa, so teastaíonn suaimhneas uaim, ok? Ok, sorry. Brenna, meas tú ar cheart dúinn casadh timpeall agus príomhbhóthar a thógáil? Céard é féin? Tada. Cá bhfuil muid ag dul anois? Ar ais ar an príomhbhóthar. Bhfuil tú sásta anois, bhfuil? Yes. Bridie, cén chaoi a bhfuil tú? B'fhéidir nach cuimhin leat mé, is mise Úna Ní Riain. D'fhan mé anseo leat 17 mbliana ó shin. Úna Ní Riain! Cinnte is cuimhneach liom thú. Nach inniu go díreach a bhí mé ag smaoineamh ort mar a tharlaíonn sé. Ó, tá sé go hálainn thú a fheiceáil, a Úna. Agus tú féin? Cén chaoi a bhfuil an saol ag dul dhuit, a léinín? Go maith, togha. Brenna, tá mé ag iarraidh labhairt leat faoi rud eicínt. Ó? Bhuel, tá Tá sé cineáilín práinneach. Bhuel, b'fhearr dhuit teacht isteach mar sin. Ó, tá sé álainn uait, a Úna. Leanbh beag go bhfuil. Úna, bhfuil tú istigh? Brenna, fanfaidh mise anseo leat. Tóg t'am. Níl mé in ann é a dhéanamh. Cén fáth nach mbeadh? Bheadh neirbhíseach. Brenna, tuigim go bhfuil ach, bhuel, tá muid anseo anois agus an gceapfaidh tú amach cé hí do mháthair ar bhealach amháin nó ar bhealach eile? Sin atá uait, nach é? Tiocfaidh tú in éindí liom. All right. Hello! Hi, is mise Mo Gilmartin. Bhí muid ag caint ar an bhfón ar maidin? Ó sea, bhí mé ag súil leis an mbeirt agaibh. Leis an mbeirt againn? Bhí tú ag súil liomsa freisin? Ó ní raibh, ó ara ná bac liomsa. Right, bhuel, em, mise Mac Ó Riain, em, mate le Mo. Cén chaoi a bhfuil tú a mhaic? Bhur gcéad fáilte. Seo uaibh isteach. Anois a mhaic, cupáinín tae. Go raibh míle maith. Tá fáilte romhat, a leanbh. Cupán tae, a Mhó. Go raibh maith agat. Mar a fheiceanns tú, bhí go leor páistí ar altramais a'msa anseo, síos thríd na blianta uilig. Tuigim. Agus cén fhad a bhfanaidís anseo de ghnáth? Ó bhraithfeadh sé, i ndáiríre. Cuid acu, d'fhanaidís cúpla mí, agus cuid eile, just na cúpla seachtain, sin é an méid. Bhuel, céard fúmsa? Cén fhad a d'fhan mé in éindí leat? Ó, ní cuimhneach liom baileach anois. Agus níl mo chuimhne chomh maith agus a bhíodh sé. An bhfuair tú mo leitir, nach bhfuair? Do leitir? Cén leitir? Sheol mé leitir agat cúpla mí ó shoin, míniú a chur ort. Tá brón orm, a leainín, ach ní bhfuair mise aon leitir uait anseo. Teachtaireachtaí teileafóin, sin é an méid. Bhuel, b'fhéidir go gcuimhneofá air seo, nóta a d'fhág tú i mo chliabhán. Bhí sé i measc stuif mo Dhaid. Ó, nóitín. Bhfuil fhios agat céard é féin a chuirfinn nóitín mar seo isteach sa gcliabhán in éindí le chuile pháistín an lá a mbídís ag fágáil. Bhuel, sin an fáth go bhfuil mé anseo. Tá mé ag iarraidh eolas a fháil ó mo mháthair. Agus tusa an t-aon duine atá in ann cúnamh a thabhairt dom. Bhuel, breathnaigh anois, caithfidh tú rud amháin a thuiscint, go dtugadh go leor de na máithreachaí ainmneacha bréige orthu féin, fiú agus iad anseo in éindí liomsa. Tá sé beagáinín aisteach nach tú in ann cuimhniú ar rud ar bith. Bhuel, is cuimhneach liom aon rud amháin. Féach air sin. Sin thusa anois. Dhó sin tá mé cinnte. Go raibh míle maith agat. Slán. Caitríona, ní fhaca tú. Sean Joe, díreach a fear. Goile, chuile shórt ceart go leor le Úna, bhfuil? Eh? Bhuel, chas mé uirthi ar ball agus, bhuel, d'fhéadfá a rá go raibh panic aisteach uirthi. Cad é atá i gceist agat? Bhuel, léim sí isteach sa charr agus d'imigh sí léi ar nós Speedy Gonzales. Hubby, cad a dúirt tú léi? Bhuel, Go raibh míle maith agat as ucht an tae. Ó, muise ná habair é. Agus tá an-bhrón orm a bhó, nach raibh mé in ann níos mó cabhair a thabhairt dhuit in éiní. Ach coinnigh leis sin anois. Tú cinnte? Tá mé dearfa dhe. Nach é an rud is lú is cóir a cheart dom a dhéanamh dhuit. Right, b'fhearr dúinn bóthar a bhualadh, ha? Má chuimhníonn tú ar rud ar bith. Beidh mé i dteangmháil leat cinnte. Ó, bhfuil le duine eicínt agaibh seisean ab ea? No. Ach. John Joe. Hello, John Joe. Úna, no, ní sin liom. Ach. Úna. Cuirfidh mé glaoch ar ais ort, ok? Céard atá tú a dhéanamh anseo? Caithfidh tú a inseacht di anois. Caithfidh sí céard a inseacht dhom? Úna. Mise atá tú ag cuartú. Tusa? Tusa mo mháthair? Tabhair faoi le Gael Linn. MPH léirmheasanna ar charranna luachmhara láidre. Bígí réidh don luas! MPH, anocht ag 8 ar TG4. Good friends deserve a snack in the mouth. Imagine a world where your shower gave you silky smooth skin. Not only to cleanse, but shave effortlessly. Introducing new Johnson Shower and Shave, a rich moisturizing body wash developed to cleanse and effortlessly shave all in one. Created by Johnson's. The boys in the club love the fashion parade. And the girls in the club love the fashion parade. And the people at the top love the fashion parade. People at the top lead the fashion parade. While I'm feeling out of place in the fashion parade. And you'll never see my face in the fashion parade. 'Cause I'm If you behave like a piece of filth, that's how the world sees you. When things heat up, now you've got new Palmolive Soft and Gentle Eden Antiperspirant. It's body responsive and gives 24-hour effective protection with fresh exotic fragrances. So instead of wilting in the heat, you're in your own paradise. New Palmolive Soft and Gentle Eden. Pass it on. It keeps you cool and fresh. Escape to your own paradise with new Palmolive Soft and Gentle Eden Antiperspirant. Granny told me this great cure for cold sores. Really? Put sea salt and malt vinegar in your left eye. Does it work? No. But the pain distracts you. Kiss goodbye to cold sores with Viralief. Cold sores, get out of here. Vinegar. Viralief, available from your pharmacy. Hi lads, how was school? Fine. Do you fancy leeks for dinner? Bertie! Bertie! Is it just me, or has the world gone crazy? Bertie! With this natural lifestyle carried on. Wouldn't it be easier just to pick up our fruits? Oh, thanks. okay, Mum. Bertie! Pizza! Fruit. It's a natural thing. Gach Satharn beidh Cold Case á athoscailt ar TG4. Broadcasting your intentions loud and clear. Rachaidh an bleachtaire Lily Rush i ngleic le coirpeacht agus le cuimhne na ndaoine. Ní dhéanfaidh Rush suaimhneas nó go n-éisteofar le cás na marbh atá dearmadta. Cold Case, Dé Sathairn théis meán lae ar TG4. Tabhair faoi le Gael Linn. Tusa máthair dhó! Ar capán! Níl sé seo fíor an bhfuil? Tá sé ag inseacht na fírinne. Raibh a fhios agat an t-am seo uilig. Tá brón orm. Ach ní thuigim. Úna? Ní raibh sé i gceist agam go dtarlódh sé. Ó tá an chosúlacht gur tharla, nach bhfuil? Mac, tá brón orm. Beir orm dul amach níl mó. Úna, bíonn blas searbh ar an bhfírinne. Ach cad is an rud ceart a dhéanamh anois? Níl mé in ann bun ná barr a fháil ar an scéal seo chor ar bith. Ben, tá a fhios agam gur seac mór é seo agat. Dhúinn uilig. Tá míniú tuillte aici. Mo. Mo, tuigim go bhfuil sé seo fíordheacair ort. Ní thuigeann tusa tada. Céard a dhéanfas tú anois? Tú ag dul á inseacht do dhaoine. B'in an méid atá ag cur imní ortsa. Go n-inseoinn do dhaoine. Ná bíodh aon fhaitíos ort. Ní sceithfidh mise do rún. B'fhearr liom bás á n-admháil gur baint a bheith agam leatsa. Gabh isteach sa teach arís agus, bhuel, triail muid rud eicínt a phlé, eh? Níl tada le plé ann. Bhuel, nach bhfuil tú ag iarraidh rudaí a shortáil? Níl. Tá mé ag iarraidh dul abhaile. Ach a Mhó. Ach tada. Anois oscail an friggin carr. Oscail é, Mac! It's alright. Beidh. Okay. Mac. Yeah? Mike nó John Joe. Más do thoil é. Ná bíodh imní ort. Ní déarfaidh mé tada leis. Chomh fada is go ndeir tú féin leis é. Bhog sé ón lá. Gabhfaidh muid isteach le cupán tae. Úna, mise atá ann. Goidé faoi Dhia atá ar siúl agat, nach codlaí tú? Amharc nuair a. Ach, déan dearmad de. Go raibh maith agat. An bhfuil chuile shórt ok? An bhfuil Úna ceart go leor? Sin é mar a bheas agamsa, níl mé ábalta theacht uirthi, bhfuil? Bhuel, má chasaim léi, an bhfuil tú ag iarraidh orm teachtaireacht a thabhairt di? Aye, thiocfadh leat teachtaireacht a thabhairt di. Ó, cinnte. Abair léi go bhfuil mise ar shiúl ar bhriseadh beag, liom féin, right? Ach. So, an tú socraithe isteach mar sin? Ó, tá, buíochas le Dia. Tá sé go deas bheith amach faoi chosa Mháire. Tuigim. So, um, Raibh caint le Mícheál ó shin? Bhí. Is conas tá cúrsaí ansan? Cé chaoi a gceapfá? Chomh holc san ab ea? David, dhá bhfeicfeá an lá cheana, bhí sé chomh síobhalta sin liom. Airím chomh ciontach anois faoin gcaoi a chaith mé leis. Tá beagnach náire orm. Ní fiú duit féin a chrá, m'eochair. Yeah, ach ní raibh sé tuillte aige. Théis gur scaoil sé isteach ina theach muid is chuile shórt is siod é an buíochas a thaispeáin mé dhó. Bhuel, tabhair am dhó. Beidh rudaí i bhfad níos fearr eadraibh tar éis tamaill. Fan go bhfeicfidh tú. Cé chaoi a bhféadfadh rudaí a bheith níos fearr eadrainn nuair atá mé de shíor ag inseacht bréaga dhó? Is ar aon chuma. Tá's aige go maith go bhfuil rud eicínt ag dul ar aghaidh. Dul ar aghaidh? Idir an bheirt againne? No, ní hea. Tá's aige go bhfuil mé ag ceilt rud eicínt air. Is cad arís leis? Nach cuma. Ach David, tá sé go mo chrá nach féidir liom bheith ionraic leis. Bhuel, is go dtarlóidh má inseoimid an fhírinne. Go mbeidh racht an diabhail orainn féin, agus ní raibh sin maith d'aon againn. Mé féin, tú féin nó Evan. Julie. A Shearmais, dhearmad tú tú nó buidéal folamh ar ais ann. Ná bí chuimhneach Séamus ó tharla mé. Coinnigh anseo anois. A chraiceann do chluais. Nach anois chun a bheith ag tú sin, right? Dá mbeadh Shéamus. Fuíoll orm. Féach, féach. Dá mbeadh sé Séamus. Feicfidh mé thú, Willie, feicfidh mé thú. Iarr mo phobal dhúinne síos a bheith tú Shéamuis. Ó, Dick, chuir tú an croí trasna. Ní raibh 'fhios a'm go raibh off licence ná treifreann agaibh. Tá i gceist agat. As go maith céard tá i gceist a'm. Breathnaigh. Ní raibh ann ach torann beag, ní raibh ann ach á ghabh. Is cuma liom sa diabhal cé mhéad a bhí ann ach tá 'fhios a'm nach dtaitneoidh sé sé má fhaigheann sé amach go bhfuil go bhfuil tú ag déanamh off licence den áit seo. Goide. Chaith mé síos 2 bhuidéal tráthnóna, that's right. All right, mar sin, sé bhuidéal ach sin eile go. Maith fear thú fhéin a Shéamuis. Ó muise, bí ag caint ar Knight Rider. Hi Tara. Cén chaoi a bhfuil an jalopy ag dul dhuit? Sure, go maith. So, em, cén uair a bhfuil mé ag dul an test drive seo a fháil? Bhuel, mar a tharla sé, muid ag dul faoina spin anois. Ó? Sure, léim isteach, agus is go maith codladh in áit inteacht. Mm, braitheann sé. Braitheann sé goidé? Bhuel, an mbíonn tú cúramach? Ar na bóithrí atá i gceist agam. Ná bíodh imní ort, tógfaidh mé go bog é. Tá in ainm i gcónaí. Right so, bhfuil tú ag tíocht nó nach bhfuil? Bhuel, ní raibh ceist i bhfad ann. Ach is dóigh nach raibh an trácht chomh dona sin. Breathnaigh, tá an-sorry orm faoi seo uilig. Chomh mbeadh sé maith, bhuel. Tá tú ceart, Mac. Ní ort atá ach go gcaolann le Úna. Breathnaigh, tá 'fhios a'm go bhfuil tú faoina chéile. Ach, ach b'fhéidir gur cheart duit taobh Úna den scéal a chloisteáil. Níl mise ag iarraidh straois siúd a fheiceáil arís go deo. So, cad tá tú a dhéanamh anois? Níl 's a'm, Mac. Níl 's a'm. Go maith, Dhaid. So, ag iarraidh labhairt liom? Bhí. Abair leat. Mar gheall ar Chaitríona atá sé. Caitríona? Tá sé right, bhfuil? Má tá. Ní bhí tú rá. Ar thug tú tada faoi deara fúithi le gairid? Diabhal ar thug a Dheaide, tuige? Tá mé ag ceapadh go bhfuil rud eicínt ag cur isteach uirthi. Níl sí in ann codladh. Níl sí in ann ithe. Cinnte tá an t-uafás ar a hintinn ach níl mé in ann déanamh amach céard go díreach. Ó, tá brón orm. Tá's a'm go bhfuil neart ar Dara freisin. Níl a Dhaid, tá tú togha. Cheapfainn go bhfuil 's a'm céard atá ag cur isteach uirthi. Hah? An obair ar ndóigh, céard eile? Ná, níl 's a'm faoi sin. Ní fhaca mé ariamh mar seo í. No, tá rud eicínt eile ag cur isteach uirthi. A Dhaid, tá rudaí cineál hectic thuas sa raidió an laethanta seo, agus is ar Chaitríona is mó atá an t-ualach. Dúirt mise léi é a thógáil go réidh go minic ach cheapfá go n-éistfeadh sí liom? Baol orthu. Tá an bhean chéanna chomh ceanndána le crann muice. Hey! Sorry, a Dhaid. Tuigeann tú cad tá i gceist agam. Tuigim, is dócha. Goile, an ndéanfaidh tú gar dhom? Siúráilte. An gcoinneoidh tú súil uirthi? Just ag an obair atá i gceist agam. Just bí go deas léi. Bímse i gcónaí go deas léi. Ní tú is measa ag deireadh an lae. Gabh mo leithscéal. rud éigin. D'fhéadfá a rá gur tharla. Céard é fhéin? Bhuel, tá Mo bocht tar éis scéal an uafáis a chloisteáil. Muid uilig má tharlaíonn sé. Mac! Thiomáin muid suas chomh fada le Athlone agus fuair Mo bocht amach cé hí máthair. Sí Úna s'againne máthair Mhó. Tú sásta anois, an bhfuil? Tá fear ó fhéin a Shéamais a mhac. Tá mé sásta anois muis. Na piontáid mé. Féach amach duit. Ó féach isteach é fhéin. Féach a bhfuil i séic inniu. Caith amach muigín caife an caiseal. Tá tú cinnte nach mbeidh tada níos láidre a'd. Right. Agus agus dúirt mé le Conall na buidéil sin a chaitheamh amach as mo bhealach. Breathnaigh, leag tú síos ag an mbord é sin is é líonta a'd. Cén sórt straois atá ar an gcreámhair sin? A? Tá rud eicínt ar siúl ag an mbuachaill sin, tá sin. Tá you? Ó, níl a fhios a'm. Níl a fhios a'd, muis. Sin an fáth a raibh sibh ag sioscadh le chéile taobh amuigh go dtí féin ar ball ar bith. Ó, ní raibh muid ach ag caint. Bladar a Shéamais, bladar. Nach é go faoistiní seo duit, nach é sin? Ceart go leor anois, d'inis sé scéal cinnte nach ní fhéadfainn a chuile dhuine. Bhí sé ag rá go raibh seanchailleach éicint suas staighre anseo aréir aige agus céard a rinne sé léi is céard nach ndearna sé léi, gaisce a bhí. Bhuel, níor airigh mise an bhfuair cumas cainte teacht aniar as béal an Chríostaí ó caitheadh ar an sop mar d'fheirmeoir é. Rud salach. Creideann tú é sin? Úna, thar dhuine ar bith eile. Chailleach santach. Breathnaigh, b'fhearr ag imeacht. Yeah, come on. Right. Slán. Cuimhnigh go raibh fhios aici an t-am seo uilig. Chonaic sí mise ag fulaingt ar feadh cúpla mí anuas. Is céard a rinne sí? Tada. Bhí an ceart a'd, Fergal. Ní cheart dom dul suas go Áth Luain chor ar bith. Breathnaigh, Mo. Tá rudaí nach dtuigeann tú. D'fhéadfá a rá go bhfuil. No. Tá, dáiríre. Cad tá i gceist agat? Em. Seans go raibh rudaí deacair dúinn ag an am. Deacair? Bhí sé an-éasca di atá i gceist agat. Bhí sé an-éasca di mise a chur go leataobh mar a rinne sí. Níl sé sin fíor. Agus cá bhfios duitse nach bhfuil? Ní raibh sí go mo iarraidh. Ise agus cibé cén bithiúnach atá mar athair ann. Is cuma liom fúthu. Bíodh an diabhal ag an mbeirt acu. Hey. Céard a tharla? Rhino. Bhuel a Bhernie, cén chaoi a bhfuil? Go maith. Is tú fhéin? Ah, níl aon mhaith casaoid. Níos le Evan a fheiceáil a tháinig mé. Tuigim nach bhfuil tú féin in ann a dhul suas ag an teach na laethanta seo. Ó, bhuel, bhfuil 's a'd, bhí sé i gceist agam a thabhairt suas cuairt ort féin agus ag Réiltín ar ball. Ach, faraor, tháinig rud éicint eile aníos tinneas, bhuel, caithfidh mé a dhul ansin anois. Yeah. Mícheál! Ah, Evan, a mhaicín, cén chaoi a bhfuil tú? Go maith. Iontach. Scoile. Cad é a bhfuil tú ag tabhairt aire don leaid óg seo ná tar éis tú imithe? Nach bhfuil luí air thuras scoile? Bhí mé le ceist a chur ar Mháire. Ar Mháire? Bhuel, d'fhéadfainnse a thóigeáil má thograíonn tú é. Taitneoidh sé sin leat? Yeah! Bhuel, má tá tú cinnte. Siúráilte tá mé cinnte. Nach bhfuil mé saor an chuid eile den tseachtain, tá mé sin. Bhuel, céard é féin? D'fhéadfadh sé fanacht thuas in éineacht liom féin is le Réiltín ar feadh cúpla lá má tá tú ag iarraidh. Ó, níl 's a'm faoi sin anois. Céard faoin scoil? Scoil? Bac leis an scoil, nach bhfuil seanchleachtadh a'msa ar Evan agus a chuid obair scoile? Tá mé cinnte go bhfuil rudaí eile le déanamh a'd. Níl, muis. Agus thógfaidh sé beagán den ualach dhuitse, nach dtógfaidh sé sin? Os rud é go bhfuil tú chomh cruógach sin. Tá mise ag fanacht le Mícheál. Ceart go leor mar sin. Yes! Go raibh maith a'd, a Bhernie. Bhuel, céard a dhéanfas muid anois? Gabhfaidh muid siar agus. Pacálfaidh muid an mála beag sin agat. Yeah. Right, let's go. Right. Damn. Úna! Úna, scaoil isteach mé. Rinne mé dearmad ar mo dhroch-chroí. Úna! Breathnaigh, tá fhios agam go bhfuil tú taobh istigh. Úna! Meas tú baint bheith ag Jim leis seo? Ha? Cén fáth a mbeadh suim ag Daniel i Ríona? Bhuel, tá súil agam nach suim de shaghas eicínt eile atá aige inti, nó maróidh mise an bacach. Is mise ag ceapadh go raibh sibhse flat out ag an obair, huh? Tá, ach chuir mé brú ar Chaitríona anseo briseadh beag a thógáil. Oh, fair play dhuit. Hey, b'fhéidir gur cheart duitse comhairle Dhonncha a ghlacadh níos minice, a stór. Caife eile? Beidh, go raibh maith agat. Céard sa diabhal atá ar siúl agaibhse? Rinne mé dearmad a rá leat. Tháinig Deaide chun cainte liom níos túisce. Agus? Agus tá imní air fút. Tá's aige go raibh rud eicínt ag cur isteach ort. Ó, a Mhaighdean. Cad a dúirt tú leis? Dúirt mé leis go raibh brú ort thuas sa raidió an laethanta seo. Is ar chreid sé thú? Chreid, tá mé a cheapadh. Ach ní amadán í Caitríona. Caithfidh tú iarracht a dhéanamh gan aird a tharraingt ort féin. Nó cinnte capálfaidh sé rud eicínt. Cén chaoi a choinnigh tú é seo ort féin, eh? Cén fáth nár inis tú dhúinn? Bhuel, bhí rudaí casta ag an am. Gar, cén chaoi casta? Breathnaigh, Úna, tá mise ag iarraidh tuiscint ar seo uilig. Bhuel, ní thuigfidh tú. Bheinn ag súil le go dtuigfeá ach an oiread. Is tá ceapadh nach bhfuil míniú tuillte agam, eh? Ní mbeadh tar éis fáil amach go bhfuil neacht ar an mbaile seo agam. Agus tá cailín óg thart freisin tar éis fáil amach cé hí a máthair. Fág é. Níl mise ag iarraidh labhairt le héinne faoi láthair. Bhuel, b'fhéidir go mbeidh John Joe ann. B'fhéidir go rinne sé dearmad ar chuid shocraí freisin. Matt, cén chaoi a bhfuil tú? Ach céard atá ar siúl? Ar tharla rud eicínt idir thú féin agus John Joe? Ní anois, Eilís, ok? In ainm Dé, an inseoidh duine eicínt dom céard sa diabhal atá ar siúl? Breathnaigh, ba chóir go mbeadh fios ag Eilís freisin. Fios faoi chéard? Breathnaigh, Eilís, tá, bhuel, tá iníon ag Úna. Iníon? Ara, ag magadh atá sibh. Sea. Agus tá aithne agat uirthi freisin. Huh? Mo. Mo Gilmartin. Mo? Ar seafóid. Nach raibh mise ag tabhairt cúnamh di a máthair a aimsiú? Right. Níl aon uair fada le dhul agat. So, tá sé fíor? Tá brón orm, Eilís. Tá fíor, fíor-bhrón orm. Úna, a stór. Agus bhí ort an t-ualach sin a iompar leat féin an t-am seo ar fad. Bhuel, tá muid anseo anois le cúnamh a thabhairt dhuit. Shílfeá go mbeadh sí tar éis é a rá leat. Úna, Is cuma leis sin faoi dhó na beirte í féin. Ní chreidim go bhfuil an chuid fola sin ar a chroí. Rhino, níl mise tada cosúil leis sin, an bhfuil? No, níl ar chor ar bith. Tú cinnte? Ní tú just atá á rá sin ná tada. Níl cosúlacht ar bith ann. Ach eh. Ach céard? Bhuel, tá seans agat anois fáil amach cé d'fhear. Caithfidh Úna inse dhuit. Seans maith go bhfuil sé chuile phioc chomh dona leis an gcailleach sin. Níl mise ag iarraidh baint ná páirt a bheith agam le ceachtar acu siúd. Cén fáth nár inis tú dhom é? Thabharfadh muid tacaíocht dhuit, mé féin agus Fergal. Breathnaigí, tá cúpla rud le déanamh a'msa so. All right. Ach coinnigh seo duit féin. Ní deirim tada. Go maith. Breathnaigh Úna, beidh mé thart ar ball má tá an ceol uait. Thanks. Mac, Mike nó John Joe thart an ndéarfá leis a theacht abhaile más toil é. Yeah. Um, mar gheall ar John Joe. Sea. Bhuel, chas mé leis sa siopa níos túisce inniu. Agus? Éist. Dúirt sé liom a rá leat go bhfuil sé imithe ar bhriseadh beag. Leis féin. Ní thuigim fós é. Céard nach dtuigeann tú? Saolaíodh mise di. Is ní raibh sí méith orthu. Sin a bhfuil faoi. Caithfidh go raibh lá an-chrua agat. An bhfuil tú ag iarraidh dul do luí nó rud éigin? Tá mé ag iarraidh fanacht anseo in éindí leatsa. Tusa an t-aon duine atá fanta agam anois. Charlie? Níor mhiste liom ar chor ar bith. Ó caithfidh mé buidéal eile gin a fháil, níl mé bomaite. Ok. Tara! Diabhaltaí deacair theacht ort sna laethanta seo, nach bhfuil? Hi, Gabe. Nach bhfuair tú mo chuid teachtaireachtaí a d'fhág mé ar an nguthán agat? Fuair, yeah, agus bhí mé le glaoch ar ais ort tráthnóna. Bhuel, seo anois mé. Cén chaoi a bhfuil tú ar aon chaoi? Tá. Bhuel, níl mé ag aireachtáil rómhaith, mar a tharlaíonn sé. Oh. Yeah, tá mo chloigeann scoilte. Bhí mé sa gcúirt an lá ar fad, tá 'fhios a'd. Bhfuil 'fhios a'd go bhfuil leigheas iontach a'msa air sin. An bhfuil? Tá. Lig cead dom ceann de mo chuid massages a thabhairt duit. Aireoidh tú i bhfad níos fearr théis ceann acu sin, tá mé a rá leat. Go raibh maith agat, ach sílim just go dtiocfaidh mé abhaile agus go luífidh mé siar dhom féin. Leat féin? Sea, liom féin. Fan, beidh deoch eile a'd sara n-imeoidh tú. Uair eicínt eile, b'fhéidir. Home Alone? Tá. Is mo chuid eile den tseachtain freisin. Well. N'fheadar cad a dhéanfainn linn fhéinig, ha? Hmm, meas tú anois. Ach tá mé cinnte nach mbeidh muid díomhaoin. John Joe, hi. Mise atá ann. An gcuirfidh tú glaoch ar ais orm le rá an bhfuil sé más toil é? Slán. Fós le theacht anois anseo anocht ar TG4 beidh Hector Amú i Meiriceá Theas anocht ag a 10 a chlog. Sin teacht go díreach théis One Tree Hill agus scéal na haimsire anocht ag a 9 a chlog agus chomh maith leis sin buaicphointí ó chluichí an deireadh seachtaine ag teacht chugaibh ar GAA 2007 sin ag leathuair théis a hocht anseo anocht ar TG4. Fanaigí linn. Tabhair faoi le Gael Linn. Neart spraoi le Lizzie McGuire anseo ar TG4 i gceann cúpla nóiméidín. As gach ceard agus chuile choirnéal den pháirc. Na buaicphointí ar fad ó aicsean an deireadh seachtaine. Ón gCamán. go dtí an liathróid, na buillí is fearr san iománaíocht agus sa bpeil. Gan trácht ar an chuid is fearr i bpeil na mban. Agus laochra an todhchaí sna mionúir agus faoi bhliain is fichead. Nach caill buille ar bith. GAA 2007, anocht ag leathuair théis 8, Spórt TG4.